Malawi, Camera. So let's go. No, that's fine. We're so very to the court. Like again, man, use Sabang. Let's go where to the court. Ndinkhani yake kuti basi sewero filimu drama mangononga ndalama za petulo nthawi ikononga ndalama ndalama zake za misonkho ya Malawi ife akutitu mulandu uja si anachoka ku area 3 kupita ku Lombards kudowa kujaso akuti ayabwerereso ku area 3 like seriously Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika mzanga hopo amafotokoza kuti chisankho chimene chimabwera pa 21 May 2019 chinali watershed. Pa kufotokozera watershed elections amanena kuti tizasankhe kubwerera mbuyo kapena kupita chitsogolo. Anthu mwina sitinamumvetse sitimamumva kuti kodi amatanthauza kubwerera mbuyo kwake amatanthauza kutani. Number 1, kubwerera mbuyo koyamba ndikonena kuti anthu ambiri ngakhale mwina amalankhula kuti koma chipanichi cha MCP chikuoneka ngati chili ndi mzimu ndi khalidwe lina lake limene silinasinthe ayi linangobisala linangozizimbaitsa mu democracy mo kuti asachite kuonekera chifukwa muli ma checks and balances ambiri muli maufulu ambiri anthu atakulankhula amatha kulankhula ndi kunena mwina zimene munthu akuchita zoyipa zimene kale MCP ili pa mpando ikulamula zaka 31 munthu wina aliyense analibe ufulu pandale kungolankhula kunena kuti komatu apapa kamuzu sanachite bwino amunthuyo amamangidwa opanda kuweruzidwa amaphedwa. Malawi, Camera.